Burma Camp Dimapur te thakia duita jawan KKV Sumi aro tai laga cousin brother pra ekta scooty chor ke dhuri kena police laga hath te punchai dishe. Chor manu tu scooty chor kuri kena pulai thakishe koishe. Ahibi etu laga details sabo reporter Atona logote. Dimapur te gari chor kura laga aro National Highway te gari accident hua laga bishi competitive ase, itya tak bi competition tu jai ase. Dimapur te gari bishi, gari two wheelers hobi, four wheelers hobi, bishi hare, hoile bi bishi bhag napai aro bishi bhag itu chor khan ke bi dhuribole napara laga scenario ase. Kintu moikhan aji ekta bhal khobor jani paise ki yate Burma Camp Nagaland Gate osor te ekta chor scooty loina pula time te, pulai ja time te, Dimapur laga ekta, itya Dimapur la Shaktiman e koi dibo, tai bike loina kitai kena itu chor manu ke dhuri lua laga khobor, itu ekta bhal khobor ase. Chor bishi ase, two wheelers, four wheelers, chor bishi hoi, kintu enika kitai kena chor khan ke bi dhuri lua la, nohoile bi gari recover kura laga itu khobor bishi komti ase. Itu nimite aji Hornbill TV hoile bi Dimapur la Shaktiman logote bi itu kinika exactly kinika hoina tai ke bi itu chor kura laga bi dhuri loise. Itu ekta duita apni moikhan ke details koi dibi. Kinika hoina apni khan gari hoile bi itu scooty bi kitai na dhuribole parise? Kali rati enia thakishe, moi ghor para ulai thakishe. To ete plains chokra aro tai la maiki aro plains manu itu to scooty bisar thakishe hola itu surrounding te. To chor manu to scooty loi kena polai thakishe. To itu time te tahan itu plains chokra to dikhi kena moi la scooty chor no loi kena polai ase koishe moi ke. To moi to najane, ini ulaishe ena kuri kena hi bike, scooty to khetai dishe moi la bike loi kena, cousin brother moi jun. To khetaishe, to tai to already ini giri giri kena ja ase tai to. Kile koile to pani giri na thakishe, skid thakishe, ena kurna. Tai to ete sida jai kena 200 meters nishina jai kena rasta ekta Naga colony gusa la ekta rasta ase. To tai to itu side te gusi jaise. To moikhan bi tai ke follow kuri ase. To finally Naga colony la osor te ekta turning te tai tate skid khai kena giri jaise. To cousin brother moi jun bike rakhi kena tai ke khetaisile, tai to fishery pond te gusi jaise. To tate pra hi moi hala kuri kena surrounding te manu khan thaka khan ke tu chor ase koi kena hala kuri kena hi tai ke dhuribo parise. Etu piche te hi gaonbura khan ke matise, ena kuri kena gaonbura khan hi tahan ke take over kuri lise. Etu piche te police khan ahi kena thana te loi jaise. Aro thana te lua piche te to moi bi thana tak jaise, hoile bi etu to case to kina hoise najane hoise. Moi thana te jaise, eni jai kena aro moi to ulai jaise. Etu hi thakise. Etu chor manu tu moikhan Naga manu ase na plain manu ase? Oi, Naga manu thakise, Ao manu. Oi. To etu habitual thief ase na, na kinika ase? Apni khan ena huda hudi kura time te tai yate thaka la manu ase na kinika ase? Nai, tai to moi huna hisab te to tai to Kargil te thaka koise. Aro tai to guti bi khabola dawai khan ena kuri kena tai to chor to hudai kuri wala moi la hisab te, tai la experience hisab te, tai la the way of talking na, tai moi ke kina jawab dise, etu la hisab te to tai eni kure. Kile koile tai first te to long pant khan lagai na thakise, fishery pond te gusa piche tai dress bi change hoi jaise. Tai long pant tu khuli kena half pant lagai kena ulaise. Ena koi kena he, tai he ulta moi ke jawab di ase. Moi bi chor ke khetai ase koi kena tai he ulta aru moi ke jawab di ase. To moi tu tai ke hasi kena, chor tu kitia bi ami chor ase nokobo. Etu karne bohi thake, police khan ahi ase koi kena moi tai ke etu jawab di kena moi tu police khan ke rukhi thakise. To ene apni khan manu ke mati na etu time te ene etu chor manu ke tu mara na hola? Ha, chor manu tu kun bi mara nai, tai nijor accident hoi kena injured hoi kena tai fishery te bi gusa time te bi injured hoise la, theng te phuli jaise na. To tai nijor injured hala ase, public khan tu kun bi tai ke hat utha nai, police khan ke wait kuri thakise moikhan tu. Yes, thank you so much. Itu ase Dimapur laga Shaktiman, ekta bhal khobor, tai bike loi kena itu chor kuri na kithai kena itu bike, scooty hoile bi tai recover kuri dise. Enika khobor moikhan Dimapur te hoile bi enika chor laga cases bishi hoile bi enika dhuri lua laga bi bishi komti ase, aro tai itu brother hoile bi ekta bhal kam kuri kena tai nijor sacrifice kuri kena bike itu scooty hoile bi recover kuri kena police khan bi ahi kena itu dhuri lua laga itya khobor pai ase. Itya tai jun itu jail te, I mean police station ja piche te scooty malik aro itu chor mojo te kinika kotha kuri kena police khan bi kinika kuri na ase, itu tai khan laga opor te hobo. Kintu ekta bhal khobor tu moikhan laga brother pra ekta bhal tai nijor he, tai la brother logote itu loi na kithai dia laga khobor tu itu aji nimite ekta bhal khobor ase, aro enika khobor aro moikhan Hornbill TV khan bi cover kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.